Halo teman-teman semua, selamat datang kembali di vlog kesayangan kita. Kali ini kita bakal ngoyot bareng Bus Rahma PO Putra Utama yang langsung dikemudikan oleh Om Tommy ya. Kita ngoyot dari Tanjung Barat sampai Kukusan. Mudah-mudahan kita aman terkendali ya, dan kita banyak keseruan nantinya. Kita bakal menikmati perjalanan seru dengan sensasi telolet Basuri yang terbaru yang lagi viral di TikTok dan YouTube. Oke guys, gimana keseruannya? Siap dengerin telolet paling asik dan bikin lagi ya. Yuk kita ikuti terus perjalanan kita. Kita ngoyot, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, biar makin semangat bikin konten seru buat kalian. Oke guys, kita ngoyot langsung guys. Mini sekali. Oke guys, kita ngoyot langsung guys. Kita juga angkat dan kita dapat di belakang
Utama.